Thokozani kanzekehla. Ngumkhulu nabezitha lokhulumayo. Namhlanje bafowethu ngize ngendaba ethe ukuba bucayi inyana kodwa ufuna ukuthi siyidingide njengabantu sibonisane ngayo ukuthi ingabe iqala kuphi. So ngifuna ukukhuluma kakhulukazi nabantu abangamaNazaretha kodwa abahamba indlela yabo kamoya kakhulu. Ukuthi umNazaretha uhlanganaphi nendlela kamoya banedlozi. Kunento abantu abangayiqondi ukuthi ngoba bezwa kuthiwa uma ngabe umuntu onedlozi uyaphahla, kumele uphahla ngotshwala, kumele uphahla ngogoloko, bese bayahluleka ukuqonda ukuthi emakhaya inkolo yasemakhaya bafowethu asike singayilahli. Uma ngabe ekhaya kini babe ngamaNazaretha babika umNazaretha babungenise ekhaya umNazaretha, lokho kusho ukuthi idala zasekhaya bayiyekisa utshwala, kusho ukuthi ayisabuthengi utshwala. Hlezi abantu abaningi into zabazibalungele isimo sokuthi bona basaphahla ngotshwala kanti ekhaya idala zakhona zayekisa utshwala. So lento ikuneza itask yokuthi ubuyele back ekhaya uyobuza la ekhaya nje wasingamaNazaretha nje utshwala idala zakhaya nabulekisa idala zakhaya ukuthi singasaphuza utshwala singasabuthengi utshwala ngoba kungenzeka ukuthi wena nje uphahla ngotshwala ufike uphisa utshwala idala zakhaya zibaza utshwala bese zingasasondeli kuwe zingasakunaki. So lezi zinto ezimbili azihlangani bafowethu, and enye into emele siyiqonde noma si-understand kakhulu ezidlozini. Edlozini kukhona into engumkhuba noma kukhona izinto idlozi kumele uphuce zona noma uliyekise zona. Idlozi liyalekiswa especially kubantu abangamaNazaretha ngifocus ekubo kakhulukazi. Idlozi uyakhona ukulekisa umkhuba kakhulu nje umkhuba lo la ekhaya owenziwa ngomkhulu kodwa namhlanje sizobayekisa lo mkhuba sibe ngaphindi bewenze noma thina sifuna ukwenza. So siyabaphuca siyawulahla la ekhaya awusekho lo mkhuba, hayi usiko umkhuba bafowethu ubayekisa umkhuba. So lezi zinto kumele si-understand ukuthi njengoba uyiNazaretha uthi uyaphahla ukuthi into zakhaya ilungu ukuphahla ngokufanele yini kufanele mhlawumbe usebenzisa utshwala. So lento sinezwe ukuthi sibuyele emuva bafowethu kubantu abadala ngoba umNazaretha buyinkolo deep kakhulu ekwazi ukwenza into eziningi ngabantu bakamoya, ekwazi ukwenza into eziningi mhlawumbe ngezinto zedlozi kumele ukuthi zilandeleleke. So lento ifuna ukuthi masenze research yethu sibuyele kubantu abadala, asingayilahlini inkolo yasekhaya noma usiko lwasekhaya abalenza. Kukhona kweminye imizi ababethi mabephahla bengabusebenzisa utshwala noma bakhona imizi babethi mabephahla bengayisebenzisa impepho. Wena mase uzoqala uyisebenzisa namhlanje ucabanga ukuthi into zakho zizolungana ngoba ogogo bala ekhaya omkhulu bala ekhaya bahambe bengayisebenzisi lento-ke izokunceda ukuthi wena ukhona ukukhonektha nabo. Yekela lokho ababengakwenzi bese wenza into eshow idlozi lakho noma into efuna idlozi lakho, uzobona into zakho azizukuyani phambili ngoba into iyahlupha kakhulu. Futhi abantu abangamaNazaretha kukhona into ebahluphayo kakhulu noma ngithi ngasikamanazaretha. Umuntu esuke ehambe esontweni ethi uyolahla izikhwama ethi uyohlambula izikhwama kodwa idlozi engalenzanga lutho, akadlanga amagobongo edlozi, akazazi impande zalabantu ukuthi sithesta kanjani kodwa lesothi uyolahla isikhwama okuyinto ezohamba ihluphe kakhulu esimeni sabantu ukuthi no iyakuhlupha lento ngoba wena walahla izikhwama kanti into iphiwe vele yisikhwama. So lento ifuna siyiqaphela bafowethu before uhambe uyohlambula isikhwama esontweni noma uyosilahla leso sikhwama musu ukugijima qala ulungisa into zakho zedlozi. Uma kumele idlozi lakho lifuna ukuthi udle impande qala udle lezo mpande qala before uzogijimela ukuyolahla kakhulu into zakho bese zikwazi ukuthi zihlangana zilunga. Okuhle kumhlophe bafowethu ngiyabonga kakhulu.